dan daya tahan kepada manusia, dan yang terakhir adalah sangat mudah hilang pada manusia. Cuman akhir itu dia, aku kadang itu, jadi itu, jangan bagi tu dia biasa. Karena menurut hukumnya bukan. Makna faraid kon dayeuh bagi. Makna faraid jok hak masing-masing. Adakala hana payah ureueng bagi geucok masing-masing, adakala na payah ureueng bagi kareuna hana geucok. Sidroe ureueng nyang geutinggai lé ureueng tinggai hana geucok. Asai geutrang keunan. Nyan payah minta ureueng untuk di na lôn cok kamoe masing-masing. Tapi droe ureueng cok masing-masing. Dan geuteupeue droe ureueng cok inan. Orang melakukan bukan sebelum akad dua kali pada dunia. Betul. Kemudian dalam ayat itu, sedangkan dalam kenyataan dulu, hana lagi yang Al-Quran. Nah, jadi dua itu, bukan cuma jadi kerana Meunan juga, punai meuteuntèe. Nyang meuteuntèe jeuet tu. Nyang keu, nyang droe buet siplôh ureueng agam limong ureueng inong. Ureueng inong. Keu meunan tahu dua mantong. Nyang ka meuteuntèe dah hana cok ureueng agam teuh jeuet. Nyoe droe keuneuk ngon adék droe nyan inong ilôn biasa pih hana payah, hana payah jok raya. Cogah tu. Tetapi hukum fiqah, hukum fiqah, sebelum droe seudeukah, beubri ilèe toh nyang ka seudeukah. Pakon beubri, kon nyang bri seudeukah, nyang mandua pihak na bri. Yum barang 10. Kemudian, meunyoe tajok péng 10, cok jih 10, bèk tacok limong mantong. Yum 10, padum yum limong, hana göt. Padum cit, yum 10. Na kureueng hana 10, lé tacok 10, nyoe seudeukah lôn limong. Di ureueng teurimong seudeukah, geuteupeue na seudeukah. Kan keuneuk peuleumah seudeukah. Meunyoe 10 kira-kira limong tacok, seudeukah di ureueng droe cit limong yum. Jadi ureueng bi sabe-sabe, bagoe bi ureueng na. Nyoe meunan itu. Jadi meunyoe na ijok lé dadu ni, nyoe na nampak pun cerita. Ilôn abang ureueng kajang, anu dia sama. Karena aku abang yum belum. Apa pre? Sehingga dalam bab fiqah tu kalau sunat bagi sidroe ayah, kon bak pusaka, tapi bak hibah sunat bagi yum satu, meunyoe pusaka lidzakari mislu hadzil unsayyaini, meunyoe bak hibah istiwa. Sidroe inong, sidroe agam, jadi hibah. 10, 10. Hanjeuet 10 dua inong. Sunat. Keu peue nyak tari gak teji kaya. Tapi meunyoe kana agam buet, guna hibah, 10 kali inong guna limong. Kaya Allah tak gede. Sudah lah balik orang itu. Tak agam itu murah tu, bukan ada sendiri tu orang tu. Kau salah. Alah tahu ada beda orang tu. Ya. Nyan guna kheun cabang nyoe kira-kira jih kheun siadé dua-dua, Bang. Dua-dua, droe aneuk, droe aneuk teungku. Nyan salah. Nyan nyang jeuet keu aneuk inong dua-dua, jeuet keu laén. Salah. Jih kon kayu jih. Nyan kata droe peugah ngon. Saroe jih adék, ada lôn 10, ada droe limong. Jinoe ka meunan ngon. Dua-dua jih ngon teupeu. Nyan keunan keu leubeh teupeu deh, jih keu limong. Kana tujoh singoh, keunan ditambah dua singoh. Bri teupeu lé. Tapi phon goe laju kira-kira jih teupeugah meunan. Tujoh singoh, tujoh singoh keu abang. Di adék hana teupeu. Hana teupeu na keubaikan abang jih. Tapi jih droe dia singoh, kata kamoe ayah meudua, lalu terima. Hana teupeu bina jasa abang lagi. Atan geupeugah, "Wa may yata'adda hududallah," geuyue satu banding dua, geuyue jok urusan harôh ngon umat. Geuyue satu banding dua, tapi di jih ka jiakui, katanya teucok bijaksanaan dua jih. Dua-dua. Karena huköm bèk lé nyang lagèe nyan. Ban bandum itu peumeu'ah kan. Hana peue. Cuma nyang jeuet peue bak adat geutanyoe takah dua nyang jeuet peue. Salah saboh daripada wajéb lé meuninggai ulôn, fardu kifayah. Fardu kifayah lé meuninggai manoe. Fardu kifayah adalah kafan. Fardu kifayah adalah salat. Fardu kifayah adalah tanoh. Fardu kifayah bayeue utang. Fardu kifayah weuek zakat. Nyang tadong lagu. Sebab meuatô peugah. Meuatô peugah lagèe meuatô kidang baka le, mana jih? Artinya, begitu maté nyoe, sidroe itu maté nyoe. Huköm manoe seumayang, huköm peukafan, huköm peumiyueb, huköm zakat, huköm bayeue utang sidroe. Mantong ka makan ilèe. Meunyoe ban meuninggai itu tahu zakat ilèe, itu lagi tenang. Nyoe pih kon masalah lain lah. Huköm dulu. Ha, jadi macam mana? Begitu selesai dia semuyuh, ha, bayeue utang ilèe. Nyang droe pun putri, cerita mana? Jalan seumanoe bayeue utang ilèe. Seumanoe galam ilèe seuyuh. Di ureueng nyang jroh-jroh lam kitab nyan, lam apa tuléh wasiet, yue ilèe, dan ilèe malam. Sebelum bayeue utang lôn, bayeue ilèe seumanoe lôn. Bukan bayeue ilèe seuyuh, seumanoe bayeue ilèe. Baru di Aceh, hantu mereka nyang bayeue ilèe seumanoe, ya, droe utang nak meunoe. Hantu keunan tu. Bèk sampai dua bayeue nunggu. Jadi, meunyoe ka meunan huköm jih, Teunyoe meuninggai, hana taweuek lé bak nan. Hana taweuek lé. Nyoe nyang salah rayeuk. Salah rayeuk hana weuek. Kon salah rayeuk di na taweuek nangku. Nyan umum jih, di rayeuk nangku taweuek. Risiko that le nangku. Di nyan ka ada pulo, nangku ada pulo. Ada kongsi. Di nyan ureueng putih ka keuluar ka laén, nyan risiko that. That panyang lom nangku. Bakri cit. Begitu selesai, peugah bak bagian. Cuma na sidroe dua nyang hana mungken dilola lom. Tinggai bak ureueng nyang lola tu. Tapi asai jih hana meuboleh. Hana nyang huköm. Nyang takheun sampai hana meuninggai ureueng hana bayeue utang huköm. Desya ureueng meuninggai pun desya ureueng hana bayeue. Hana buet zakat? Desya. Peue nyoe lé? Man tinggai di bijaksana nyoe, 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 nyoe. Limong geutanyoe ka lheueh keuluwarga, sidroe siadik leubeh. Itu bijaksana nyoe. Nyang bak limong itu ji peukawen man. Pat teucok. Atra geutanyoe, atau cok dalam po di sikrek tu. Nyang peukawen ji. Nyan tapi huköm. Nyang huköm jih. Nyang huköm droe pakri jih. Karena jih ka lheueh keuluwarga nyoe. Limong satu. Mai dong hana meukawen, pakai tudong laén dong peungabawa nyang keuneuk meukawen kak, mana keuneuk. Bèk nyang ka rasa. Inilah tinggai perasaan kayak gitu. Bahkan dalam peugah nyoe bak ujong zaman, nyang paling awai dicok pulang lé Allah Taala, ileumèe faraid. Lheueh nyan dicok pulang lé Allah Taala ileumèe mayang. Dicok pulang lé Allah Taala sifeuet kasih sayang. Nyang ujong. Hak siuroe meuri langkah kan? Meuri langkah. Ilmu fikah nyang paling langkah faraid. Ilmu fikah nyang paling langkah geutanyoe buet-buet buet taleuek nah, taleuek ulama. Meunyoe taleuek ulama paling langkah lam ureueng buet. Meunyoe dalam bab faraid munasahah paling langkah. Dalam bab akidah paling langkah akidah tauhid. Jadi ho surah ho nit, ho nit, ho nit, ho nit, ho nit. Dan ileumèe sikula paling langkah matematik. Sama tu. Obat kan nit, itu lagèe nit, lagèe nit gajah bak geutanyoe nangku. Ho surah ho nit, ho nit, ho nit, ho nit. Jangan tentang laén. Nyang droe buet jih peue kon nit. Phon kon jih nit, berkembang biak jih agak nit. Antara udép jih ngon lahé jih, that le, that le, that le maté nangku. Maté macam-macam tu, ngon kantong mudroe, aneuk nit jih, ka hana aneuk gajah lagèe aneuk bintang laén tu, sigoe-goe meuseue tujoh aneuk, aneuk hana jih. Maka jih teuk-teuk deungon aneuk nangku. Ini droe, ini droe, ini droe, ini droe. Jadi meunan cit ilmu tersebut. Droe barang ileumèe nyan langkah. Umat ka langkah, sidroe gata, sidroe bri nangku. Sidroe gata, sidroe bri nangku. Pakon karena ilmu langkah.